Экии, хүндүлүг көрүкчүлеривис, бөгүнгү «Студия 108» дамчыдылганың киржикчилери Тыва национал театрының аныяк артистери Шораан Кужаан, Чылгычы Дава. Экии. Экии. 2013 чылда Щепкин аттыг училищеже дужаап кирер экзаменнер маңаа Кызылга эрткен. Ынчан Москвадан тускай комиссия келгеш, шылгалдаларны эрттирип турган. А Москваже сураглыг Щепкин аттыг училищеже дужаап кирип алганын дыңнааштың, силерниң сеткил-хөңнүңер кандыг турган ирги? Мен ону чаңгыс класчым Надя-биле дужаап турган мен. Катай хаара дужаап алган бис. Оон бистер кирип алганын билип кааштың, ол фонтан, ол ак бажың баарында фонтан чанып органын кайда утпас мен. Ана ындыг, ол-ла уже чуртталганың уже финалында бир оюн ойнап турган болза, уже бир ындыг баштанчызын тиилеп каапкаштың, амыр-орай кижилер дөмей кылдыр. Бодум мынча орган мен. Улуг тынып. Ана дээрже көргештиң, кайгап орган чек кыс. Ада-иеңер дыңнааштың, чүү деп силерге амырап турду бе азы чок, оглум, артист болба деп ынчаар өскээр сургап турду бе? Эгезинде дужаар деп турумда, акшазы эвээш ындыг дээштиң. Чок, сен юрист азы болза башкы боор сен, эмчи боор сен дээш деп турган. Оон мен чок, мен ынаар киржип тур мен дээримге, оон деткипкен. Ол авамның, оон угбам сугнуң, кырган-авамның деткимчези-биле, оон кырган-ачамның деткимчези-биле база ынчалдыр кирип алган мен. Оон ону кирип алган деп дыңнап алгаштың, дыка амыраан, авам база, ийе. Оон Айдоон суг база, Анайхавын суг база дыка амырап турган. Силерниң кандыг сактыышкыныңар бар ол үелерде? Ол үеде база мен ынчан Саян ансамбльде ажылдап кирип алгаш турган мен. Оон бо бээр дужаап алгаш, харын хенертен болган. Хенертен болган, дужаап алгаш, ам ынчаар дээш, белеткенип алган мен, оон өөренип чорган. Ол-дур. А мооң мурнунда черле танцы артизи силер, ындыг эртемиңер бар деди. Ам силерге ынчаар училищеже дужаап кирип аары ам черле база бир улуг базым шей, ам танцы талазын база дооскан, ынчангаштың ам улаштыр артист черинче база дужаап кирип алган. Ийе, ол танцы салазын доозуп алганым база эки болуп турар. Ол диплом база меңээ дыка-ла ындыг дузамча болган. Бо уран, бо бедик базымча кылыры база ынчангаштың, ийе, дузалашкан. Улуг салдарлыг болган шей, ийе. 13 чылдан тура өөренип келген силер Москвага, ам ол дээрге барык 4 чыл ишти училищеге өөренген. А студенти чуртталгаңар ам черле уттундурбас артып калыр-ла ийин, Тывадан ынчан ам 13 кижи студенти дужаап алган деп, элээн улуг бөлүк дужаап кирип алган болуп турар. Оон ам черле алдын үелер деп болур, шынап-ла, кижи бүрүзү ынча дээр чоп, студент үелер ындыг боор деп. Бистер эгезинде өөренип тургаштың, ону билбээн бис. Бо чүве эң чуртталгавыста эң эки үелер бо чүве деп, таанда деп. Оон доозупкаштың, ынчан билип каан бис. Бодаарга ам-даа мурнунда ышкажыл. Солун үелер ам-даа. Ол үелер ол ынчан болуп турган болуп турар. Бистер ам өскээр бодаар чүвевис чок турган, өөренир, ол-ла общага-биле оон өөредилге чүвевис. Чүгле воскресенье дыштанып турган бис. Оон ынчалдыр шуут өөренип, өөренип, бодаарывыска башкыларывыс бисти аъттанып туруп, дөмей бистерни мунуп алгаш, шаап туруп, ынчап туруп бермес. Оон бистер студент үелер бо чүве дээш, доозупкаш. Өөренир үе шуут элээн, шуут ындыг шыңгыы силерни өөредип турган шей, ынчан башкыларыңар ам. Даң бажындан 9 шак, 10 шак үезинден эгелээштиң, кежээ 10, 11 шакка чедип турган бис. Училищеге шуут өөренип, репетициялар, кичээлдер. Ийе. А Шораан, көрүңер даан, ам билдингир-ле, кижиниң студентилеп турар үезинде ада-иези улуг деткимчени бээр дээнин база силер чугааладыңар. Ажы-төлүн өөредир дээш аажок кызып, чагып-сургап-ла турар. А театрның удуртулгазының талазындан база ынчан деткимче улуг турган деп дыңнаан мен. Албан тыва артистерге, келир үениң театрның артистеринге дээш тыва хепти даарап берип, будундан бажынга чедир кедирген дээр болза, хөвредиг болбас деп. Ийе, ол шын, бистиң эгезинде бир дугаар курста-ла ийик бе? Бир дугаар курста-ла эгезинде сентябрь күзүнде бо размерлээш, бистерни чорудупкан, Тываже чорудупкан соонда удавас ол хептерни даарап эккелген. Идиктерден эгелээш, бо тон, кур, оон бөргүвүске дээр ынчалдыр даарап кылып берген. Оон ол өөренип турар черивисте национал студиялар эңдерик аан. Үш бе? Үш хире. Үш-дөрт хире национал студияда. Ана ол үеде марийлер турган, корейлер турган. Оон бистер турган бис. Ол-дур бе? Үш, оон дөрт арада холумак курс бар турган. Оларның аразындан эң ындыг бодунуң ындыг чонунуң культуразын көргүзүп турар улустар бистер болган бис аан. Чүге дизе хевивис шуптувус ындыг тыва национал хептиг турган бис. Өске ол курстарга бодаарга. Дыка ылгалып турган шей силер арткан студентилерге. Ол театрның удуртулгазын дузаламчызы-ла. Корейлерниң солун чүвези боттарының ол традиционный чүвезин тырттырып алгаштың, современный салыр чүвези угланыышкыны күштүг турган. Бистер ам бодап көөр болза. Ам ол тыва хептериңер ам-даа бар бе? Ам канчаар, шыгжап алган силер бе азы кедип турар силер бе? Бар, ында Тываның костюмерныйында шыгжап каан турар. Размерлериңер өскерилбеди-ле ол хевээр. А, ол хевээр. Ол, ийе, артист кижиге болчу кижиниң ам хевири-ле ындыг-дыр. А Москвага сургуулдап турган үеңерде тыва бөлүктүң удуртукчу башкызы Тываның улустуң артизи Надежда Наксыл турган. Надежда Кууларовна ам силерни доозуптарыңарга-даа, ол өөренип-даа турган үеңерде силерни уштап-баштап, ам бо доозуптарыңарга катай ажылдап келгеш, база ам уштап-баштаар ындыг башкыңар хевээр артып-ла калган. Ол бистерге башкывыс эң-не кол чүве бистиң ханы ийи дугаар ававыс ышкаш, ынчалдыр доостурган бисти. Ынчалдыр мынчап болбас дээштиң бисти хайгаарап турган эки үезинде. Оон сөөлгү үелерде уже бистер улгадып кээн бис, улуг улустар апарган, ол улуг улустар ышкаш апаргаш, чурттап турган бис. Үш дугаар курска дээр, ынчап кээн. Ымба. Сөөлүнде харын, че, мен силерни сула салып тур мен. Мында ол үе иштинде, ол үе дургузунда бүзүрелин чаалап алган шей силер башкыңарның. Ийе. Башкывыс бистерге база дыка эки дузалашкан, тыва дылды база өөредип турган. Бистер шупту ындыг, анаа чугаа кырында тыва дылдыг чүве дээр мен. Ийе, ийе. А литературный? Литературный, ийе, тыва дылды башкывыс биске дыка дузалашкан. А шүлүк номчуурун айтып өөредип берген бе, углап-баштап берген бе? Сураглыг бистиң артизивис ам шүлүк номчуурунга шуут тергиин. Мен болза черлерге шүлүк талазын номчуурун болза, ындыг черле ындыг угланыышкын турган болуп турар менде. Бодум бойдузумда база, оон башкы база харын элээн база дузалажып берген. Эскергеш, ол черле дузалашты де. А ынчан бо дамчыдылгага белеткенип тура база интернеттен номчуп көрүп турган мен, ол курстан безин чеди кижи хары угда кызыл дипломну дооскан дээрге база улуг чедиишкин, чоргаарал ам башкыңарның база үлүг-хуузунда бар деп бодаар-дыр мен, Надежда Кууларовнаның. Ийе. Башкыларывыс база дыка эки башкыларга дооскан бис. Надежда Кууларовнадан эгелээш бистиң художественный руководительге чедир бистерге дыка эки дузалажып турган. Оон бистер база бот-боттарывыска дузалажып, демниг турган бис аан. Дүнеге дээр хондур ол хамык зачёттарны өөренип, билбес курсувус турган болза, ол курсувуска айтып берип, ынчап тургаштың, бот-боттарывыс деткижип тургаш, ынчалдыр дооскан бис. Эп-найыралдыг курс турган шей. Ам шупту дооскаштың театрда шуптузу ажылдай бергеннер бе? Артисттер мергежилиниң аайы-биле ажылдап чоруурлар бе? Ийе. Ийе, ам артист кижиге ам база эң-не кол чүве ол-дур ийин але. Ам, Чылгычы, силер ам чаа амыдырал оруунче, театрже ажылдап кирериниң бертинде силерге дүвүрел турган бе азы бүзүрелдии-биле сценаже үнүп, көрүкчүлерге уран чүүлүңерни көргүзер дээштиң четтикпейн манап турган силер бе? Турган деп болур, ынчан чүге дээрге мен болза чүгле дөрт дугаар курста бо театральный талазын сонуургап эгелээн мен. Ооң мурнунда ол 3 чыл ишти өөренип турган үемде бодумну танцор, ындыг шимчээшкин салымын чаан черле бодап алгаштың, ам бо эгеткеш база бодум эгедип турган ам черле. Оон чоорту кирген ийин мен. Безин орай деп болур аан. Чүгле дөрт дугаар курста чаала баккашын чүгле 1 чыл ишти анаа чедер кылдыр айлаан болуп турган. Ынчангаштың театрга эккээш, чогум театрга чедип кээримге, өөренип турганга бодаарга, канчап-даа ындыг чиик болган. Ындыг бе? Ам силерни өөредип турганы шыңгыы өөредип турган болгаштың, ам тяжело в учении, легко в бою дээн ышкаш. Ролюм база чүве болгаш, ынчан детский спектакль «Бременские музыканты», Трубадурну ойнапкан болгаштың. Ол ындыг хөглүг, чиик, ындыг, анаа көстүр-астыр ындыг болгаштың. Ынчангаштың бодаарымга, ол эки базым ындыг болуп турар. Ол шии, бодаарымга, дем мюзикл хевирлиг ышкаш, ам бодуң ырлап турдуң бе ынчан? Ийе, ийе. Бир дугаар ойнаан сценага ролюңар ол болган-дыр да? Бир ай болгаш, чок, ийи ай болгаштың кирген мен ол. Бо рольдар дугайында чугаалажып кирипкен болзувусса, артист кижиниң черле ойнаксаар ролю турар, күзели турар, чажыт-даа күзели, ажык-даа ол ойнаксаар ролюнуң дугайында чугаалап турар боор. Ам бо силер сцена кырында кандыг маадырның овур-хевирин көргүзүксээр-дир силер? Харын мен чогум ынчал иштимде шуут бүдүү ындыг-дыр, ана күзелим болза ындыг чараш, ындыг геройлар ойнаксаар мен, чараш, узун, уруглар көрүпкеш деп турар. Ам мээң параметрлерим арай даштыкы овур-хевирим ындыг, ындыг овур-хевирге таарышпас болгаштың, башкыларым студент турумда-ла меңээ ындыг бичии ындыг каржы-сымаар, ындыг бичии ындыг сволочь азы подлец ындыг рольдар берип турган. Ол дем ол длинный нос угаар. Ол ындыг рольдар берип турган. Чок, өске, өске. Ындыг Две стрелы деп турар. Челиктер дейн. Челиктерде ол бойнуң эжи болуп турар ийин. Оон бойну садыптар мен. Садыпкаштың пещерага копьё тудааштың тудаан турар мен. Бойну оон сөөлгү, оон боданып турарымга башкыларым чогум шын кылып турган. Оон мен, оон сөөлгүде ындыг рольдар ойнаксаар апарган чордум. Ындыг солун дээр. Ындыг тускай овур-хевирлиг, ындыг аажы-чаңныг ындыг рольдар. Ийе, иштинде бир-ле азазы бар. А силерниң, Чылгычы, кандыг рольду ойнаксаар-дыр силер? Харын чогум болза ындыг бо Шораан кушнуң чоолуп турган ышкаш, ындыг шала берге ындыг нарын улустар ойнаксаар турган мен ооң мурнунда болза. Ам бодап турарымга, бо чуртталга база нарыыдап бередепкен, ындыг чырык, чиик, эки ындыг кижилер четпейн турар аан. Ынаар бо делегейивиске болза, ынчангаш ындыг чиик болгаш ындыг эки чырык сеткилдиг ындыг кижилер ойнаксаар-ла-дыр мен. Бис кинога-даа, театрга-даа болза. Ам бир эвес киноже силерни ам ойнаар кылдыр чалаар болза, ам чөпшээрежир-ле ыйнаан силер-ле, мен ам театр артизи мен дээштиң, чамдык артистер, ам бо Россияның артистериниң интервьюзун номчуурумга, ынашпас боор, ам силерге база бир ам солун базым шей, ам чөпшээрежир силер бе? Ийе, ол бир талазында бистерге, артист, актёр кижиге улуг опыт болур аан. База бир чаа ажыл, чаа овур-хевир. Бистер дөмей-ле роль боор. Бистерге роль дээрге-ле чаа ажыл боор. Ам ылгал чок боор кино азы театр. Чүгле харын кино, театрга бодаарга шупту чүвези дүрген боор. Ажылы дыка дүрген боор. Ол пресс кино дээр болза, харын бистер болза ажылдаарын күзелдиг бис аан. Ам колдуунда үе таарышпайн ап болур аан. Бир эвес шии кылып турар болза, кино тырттырар дээрге болбайн ап болур аан. Ынчангаш бо руководство мындыг хамааржыр театрның. Ийе. Ам чогум шынап-ла чугаалаарда, Тывада ам кинолар база ам үнмейн турар чүве-дир ийин але. Ам бир эвес Москвадан өөренип арганып турган чаңгыс курсчуларыңар бир эвес режиссёр апаар болза, ынчан ам силерни таныш-көрүш аайы-биле харын чалап болур-ла ийин. Ийе. Ам көрүкчүлерге сагындырыптайн, Шораан Бужаан «Сыгаан» деп шииде кол рольду ойнаан, ол дээрге ам Кызылда чурттап турар бомж кижи-дир ийин але, ындыг бичии ухааны шала ындыг четпес аан. Ол рольду база мен онлайн хевирге көрген мен, ынчан ам пандемия үезинде театрга, сценага ынчан көргүспейн барган турган үеде. Ол ролюңар дээш четтирдим, мен база дыка улуг сонуургал-биле көрген мен, оон белеткенип турганыңарны база сонуургап номчудум. Албан Шораан баргаштың, бистиң бо төп рынокка баргаштың, бомжтарның овур-хевирин өөренип көрүп турган кижи-дир. Ону бичии чугаалаптар сен. Эгезинде харын че «Мамочки» деп, «Хары чеде өпери» деп шии репетициялап турувуста, кол режиссёр чедип келгеш меңээ. Мында ол шииде мында роль бар, ойнаар сен бе дээр. Мен «Сыгаанда» бир роль бар дээр. Мен ана чүнү-даа бодавайн, «Ийе, ойнаар мен» дээш, ынчалдыр хүлээп алган мен. Оон ол читка эгелээрге, ролюн тудупкаш, номчуп эгелээш, ынчан мен шуут ана бажымче кирген. Дыка улуг ажыл менде келген-дир деп, дыка улуг аар чүък. Фу, иштимде ынчалдыр девидеп дүвүрей эгелээн мен. Канчалдыр бе экенирил дээштиң оон. Эң бир дугаарында мен кадырын чугаалашкан бис, бодун ынчалдыр бомж деп бодайн турар. Эң бир дугаарында бомжду ойнавас деп. Ол дээрге ындыг арыг сеткилдиг ындыг кижини ойнаар деп. Ам даштыкы хевирин мен бодум мындан бо базарга четкештиң, чеде бергештиң бо көрүп турган мен, чи наблюдение кылып. Оон бодумну азы ынчалдыр сагыштааш турган мен. Бир эвес мен бомж турган болзумза, кандыг боор ийик дээш. Бодумну шак ынчалдыр улустарны өттүнүп алгаштың, кыштаар-кыштаарым чүвелеп алгаштың, ону кылаштай бээримге, кижи мындыг чордум, улустарның караанче көөрүнден ыядыр апаар чордум, эпчоксунар апаар. Оон чемде база бир чи секретим бар, чажыным бар, ында бир акыйны көрүп алган мен. Сыгааны чедер дээштиң да. Шак айтырар акый бар, ооң ындыг каттыра-куттурарын оюн көрүп алган мен. Шак ажыл дээр ындыг кижи бар чоп. Ийе, бо Кызылда төпте кыштап турар, ийе, ындыг киживис бар. Оон чажыдым ол-дур, оюндан көрүп алган мен. Ол кижиден чи ындыг овур-хевирин, ындыг шиңгээдип ап турган. Даштыкы хевирин оон көрүп алган. Ам четтирдим, ам театр сезону ам октябрьда ажыттынып келир, ам чогаадыкчы планнарыңар кандыгыл? База ам чаа шиилер ам дилнип кирер. База чаа ажылдап кирер-ле. Роль бээрге-ле чажам дивейн күүседип. Ынчалдыр. Ындыг соруктуг мен. Бо каш дугаар, беш дугаар бе, азы алды дугаар бе хүн болуп турар ажылдап келгенивистен бээр. Ам эңдерик рольдар, ажылдар ында эңдерик, ында чүктенип каан. Бо хүнге дээр ынчаш ам ол-ла-дыр, бичиилеп базынып, удавас ам открытие база эгелээр. Ынчаштың ажыдыышкын че эки-дир. Белеткенир-дир. Эки-дир, белеткенир бис. Ам шөлээ соонда черле ажылче шымнып кирери черле кандыг-даа кижиге берге, ам артистерниң база ам черле ындыг ийин, дыштанып-дыштанып ам рольдарын ам өөренири база ам улуг харыысалга апаар. Ам четтирдивис, бистиң хүндүлүг аалчыларывыс студияга келгеш, солун ужуражылга болду. Силерге база четтирдивис. Ийе, ам ынчап кээрде силерниң арныңарда, Чылгычы, силерниң арныңарда, Шораан, өске-даа шээпкинчилерге чогаадыкчы чедиишкиннерни күзээр кижи-дир мен. Ойнаксап чоруур рольдарынга хамаарыштыр бодап алган күзелдери боттанып чорзун деп күзедим. Байырлыг. Четтирдивис. Байырлыг. Хүндүлүг көрүкчүлеривис, көргениңер дээш улуу-биле четтирдивис. Силерни Билиглер хүнү-биле байыр чедирип тур мен силерге. Октябрьда театр сезону ажыттынып кээр деп шупту улуг идегел-биле манап турар бис. Байырлыг.